Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb cov Hmoob, tsis hais cov niam cov txiv los yog cov nkauj muam cov kwv tij, tsis hais nyob Thaib teb, Nplog teb, Viaj Nam teb mus rau Mes Kas Fab Kis na yom. Uas ntawm no kuv yog Txoov Lauj na, Txoov Lauj xeem Vaj. Uas hnub no kuv zoo siab, zoo siab na, hnub no yog vas thib tsi, hnub no vas thib 9 lub uas 5 hlis ntuj 2006 na, mas hnub no mas yuav muab uas ib co tshuaj no coj los tham qhia nej sawv daws. Cov tshuaj no mas yog ib co tshuaj kho raum na. Cov tib neeg ob lub raum yuav lwj na, ob lub raum tsis lim dej lawm, ob lub raum ntawd tuag mus es tus neeg o o, ib txhia mas o o na, mas ib txhia mas ho cia li tsis o, ib txhia mas cia li dub dub ces coj mus lim lim ntshav los yog ntxuav ntxuav raum ces txog thaum kawg ces ntxuav tsis tau ces kawg yuav tau tas lub neej txoj sia na. Ces hnub no tus tub kuj muaj ib lub siab xav hais tias peb cov Hmoob kuj raug raug cov teeb meem zoo li no, ces kom kuv muab cov no coj los qhia rau uas ib tsoom Hmoob sawv daws, leej twg pom no los ho hu tuaj nrhiav tus tub thiab nws tshooj YouTube thiab ho tuaj nrhiav kuv thiab es yam pab tau kuv yuav pab. Mas kuv hais li no rau nej tsoom nkauj muam kwv tij phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, kuv tsis yog paub ib yam xwb, kuv kuj tsis paub ntau ntau yam, kuv hais raws li muaj xwb. Tus tshuaj no kuv kho tau zoo li uas 70 80 leej lawm na, cov uas zoo kiag 100% lawm na. Ces tus tshuaj no mas ib tug tshuaj kho raum, tus ntoo hauv no mas nws yog ib tug ntoo xwb tab sis nws zoo ntau yam. Zoo qhov ib, tshuaj kho raum na, kho ob lub raum kom rov qab ciaj. Qhov ob, tseem yog ib tug tshuaj zoo ntshav siab thiab, leej twg muaj ntshav siab es haus tus no ces yog mob raum haus tus no ces tus ntshav siab zoo tag nrho tib si thiab. Qhov peb, cov uas sab Nplog teb lawv tias mob pas doos qhob, sab Thaib teb lawv tias mob lauj kaub, lus Hmoob lawv tias mob tes vwm taw vwm na, mas zoo kawg kiag na, lawv haus zoo lawm coob tus. Kuv xa mus rau teb chaws Amelikas lawv zoo lawm coob coob tus li. Ces tiam sis no mas xiam rau qhov hais tias tus nom tswv lab xas npas ntiag no teb chaws Amelikas mas lawv sau phas xiam hnyav hnyav mas lawv niaj hnub hu rau kuv lauj kom kav tsij xa mus pab lawv no lauj, tab sis mas lawv sau phas xiam hnyav dhau ces kuv pab tsis tau lawv lawm, kuv xa tsis tau na, mas hais qhia rau nej paub. Es leej twg ntsib cov teeb meem zoo no hu tuaj, kuv tus xov tooj yog 0811688328. Yog leej twg hu tuaj, nej hu sab Nplog tuaj los sab Viaj Nam teb tuaj no ces tus laj ham teb chaws yog uas 0066 li no tag ces nej mam li hu kuv tus npawb, ntxiv kuv tus npawb rau ces hu tau kuv, mas kuv yuav pab tau nej. Mas kuv yuav qhia txog kev uas kuv cov tshuaj na, kev paub tshuaj ntawm kuv, tsis yog kuv nyob nyob kuv lam cia li paub, kuj yog kawm tawm los xwb, kuj yog kawm ntawm tej kws tshuaj txhua yam. Mas kuv paub tus ib yog tshuaj kho raum na, tus ob yog tshuaj kho mab lees na, mab lees kuv kuj kho tau zoo plaub tsib leeg lawm. Ces tus peb yog tus tshuaj kho plawv na, leej twg ob lub plawv laim laim es txog siav mus tsis tau kev, es ob lub plawv ntawd mas yog koj leej twg phoom tiag tuag tiag na, mas ob lub plawv, lub plawv ntawd mas yog ib qho uas teeb meem loj, kuv kuj pab tau coob tus na. Qhov plaub, cov Thaib lawv hais tias mob vas nas lauj, tab sis Hmoob mas lawv tias mob ntsws qhuav, koj niam teb kuv xov tooj na, mob ntsws qhuav na, yog cov mob ntsws qhuav hawb pob es mob sib kis na, ua pa los sib kis, noj mov ua ke los sib kis, nto qaub ncaug ntawm tej koj tsuj raug los sib kis, kuv kuj kho tau zoo coob tus lawm. Ho tus tsib na, tus tsib, cov tib neeg mob siab tawv na, mob siab tawv es lub siab ntawd tawv es txim cov tsib es cov tsib hauv phwj tawm los nce rau tus tib neeg ntsej muag daj tag huv tib si, ntsej muag daj tib si, tuag sai sai os, cov no tuag sai sai ne, kuv kuj pab tau, kuv kuj muaj tshuaj na. Tus rau, cov tshuaj ntaus pob zeb na, ntaus pob zeb hauv tsib hauv rau, kuv kuj pab tau zoo coob tus. Kev paub ntawm kuv kuj muaj ob peb yam. Tus xya, cov tib neeg daj daj ntseg na, cov tib neeg daj daj ntseg uas pheej tsis los plhu li, tus neeg pheej tsis los plhu li es tus neeg uas pheej zoo nkaus tsis muaj ntshav li kuv kuj pab tau na. Ces tseem tshuav ntau ntau yam tab sis lub sij hawm kuj yuav tsis tshua ntev ces kuv yuav tsis thaij ntau ntau. Ho muaj ib tug, tus yim no mas kuj yog tus tshuaj kab mob sib kis na, kab mob sib kis, ntau yam mob na, ntau yam kab mob sib kis, mab sua ces tej yam mob twb tsis yog AIDS no los lawv hais tias yog HIV no ces lawv thwv tias yog AIDS lawm no tab sis mas kuv kho tau zoo coob tus lawm mas tshaj rau sab Nplog na yog peb hnov YouTube hauv uas ib yam no teb chaws Amelikas lawv qhauj mas sab Nplog teb mas lawv hais tias mob AIDS coob kawg no tab sis mas kom nej txhob txhawj. Yog nej leej twg hnov tau ntsib kuv, pom kuv cov lus no tawm hauv tus tub tshooj YouTube hu tuaj, hu tuaj rau kuv, kuv muaj peev xwm pab tau nej. Yog yam uas yog tseem tseem tus AIDS tawm pob dub tiag ces qhov no kuv tsis tau lav rau nej na. Tab sis cov muaj mob qaib nkag, cov mob raws plab, tso quav tsw nyoos ntxiag, los yog cov mob kub kub xib tes xib taws, cov mob uas muaj mob qaib nkag, los yog cov mob es zoo nkaus hnyav hnyav ob lub xub pwg, los yog cov uas mob lub plawv zis es tso zis los ntshav, kuv pab tau coob tus na, pab tau coob tus. Cov no nej txhob txaj muag, leej twg cov tub hluas ntxhais hluas los yog cov laus muaj neej lawm los yog leej twg ho ntsib txog tej teeb meem no txhob poob siab, hu tuaj, hu tuaj ntsib kuv, yam pab tau kuv pab rau nej. Kuv kuj yog txhawj xeeb txog tias peb Hmoob mas ua cas kuv mloog cov YouTube no mas hais tias peb cov Hmoob ntsib teeb meem ntau kawg no mas kuj yog hlub hlub peb cov neeg na mas thiaj tus tub no kuj muaj ib lub siab hlub txog sawv daws hais tias uas yog li ntawd es peb Hmoob txawm yuav tsis muaj tus los mus cawm peb cov Hmoob los ua cas. Ces kuv yog tus ho paub yam puav thiab ces nws thiaj li los thaij ua ib tshooj YouTube hais tias muab hu los qhia sawv daws, tso tawm saum nruab ntug qhia sawv daws, yog leej twg paub los thov sib pab cawm. Ho muaj ib tug yog cov tib neeg uas raug luag tso tawv nyuj zeb ntais na, tawv nyuj zeb ntais, luag tso dab tom yus, kuv kuj muaj cov tshuaj noj kom tawm tus mob tawm, muaj cov tshuaj qhwv kom tawm, qhwv kom tau qhov khoom ntawd ces zoo, kuv kuj cawm tau coob tus. Ces kuv tseem tshuav ntau yam, tseem tshuav ntau yam tiam sis tej zaum uas lub sij hawm los kuj luv thiab ces kuv tham li no es leej twg ntsib tej yam uas ho yuav txawv dua no los hu tuaj, hu tuaj. Kuv kuj yog tsis yog paub ib yam xwb, kuj paub yam puav thiab, tseem tshuav ntau ntau yam uas kuv tsis tau muab teev. Tiam sis qhov lam lam tiag tiag uas kuv pab tau coob tus ces yog cov mob raum, mob plawv, mob mas lees, cov mob ntshav siab ces tsis ntshai li na, kho ces cov mob raum mas muaj tug puav kuj tsis haum thiab. 90 leej, 100 leej ces 90 leej haum na, tshuav li 10 leej mas thiaj tsis haum. Yog cov mob siab tawv na, cov mob siab tawv yog lub plab tsam tsam ci tshiav, kuv kuj pab tau na, kuv kuj pab tau. Haj tseem tshuav ntau yam tiam sis mas kuv yuav tsis tham ntau yam, yog leej twg ho muaj tej yam uas ntsib mob li cas los ho hu tuaj. Kuv kuj tsis yuav paub tas tas, peb ua neeg nyob ces tsis muaj tus paub tas tas na, tab sis mas kuj yog paub tej yam uas nais maum pab tsis tau. Nej hu tuaj, muaj leej twg hu tuaj, leej twg ntsib teeb meem dab tsi hu tuaj. Ho cov khawv koob na yom, cov khawv koob uas ib yam no luag ua dab tom yus es yuav tuag lauj, ntawd ua khawv koob hum kua mis kom uas tsuag rau tus mob kom tus mob ntawd khiav, ua xov yus lub vaj lub tsev kom uas luag txhob ua tuaj txhob raug ntxiv lawm kuv kuj paub na. Mas leej twg ntsib cov teeb meem no kuj hu tuaj. Cov nyob tim Meskas lawv kuj hu los kawm kuv tus zaj khawv koob no, kuv kuj pab tau ob peb tug lawm, kuv cia li qhia qhov no rau puag Meskas teb, ces lawv cia li kawm xwb, kuv qhia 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 lawv kawm tau ces lawv cia li xa 200 dollar nyiaj rau kuv ces kuv foom ib lo lus rau lawv xwb ces lawv siv tuaj tsis raug li lawm na, lawv siv tuaj tsis raug li lawm ces lawv zoo siab tshaj plaws li na. Tej teeb meem no mas yog nej nyob teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Viaj Nam, mas kuv kuj hnov tias muaj cov txawj txawj na, tseem tshuav cov mab sua txawj txawj, luag txawj txawj siv siab ntau yam. Mas yog leej twg ho ntsib txog tej teeb meem no hu tuaj, hu tuaj. Ua li kuv hais nej ntawd, yog hu rau kuv los tau, hu rau tus tub ntawd lub tshooj YouTube es kom nws mam li qhia nej los kuj tau. Mas tus tub no mas nws tsis yog lam tau lam los, tab nws muaj lub siab xav hais tias ua cas nws mloog YouTube es cas peb cov Hmoob ho yuav mus raug teeb meem ua luaj. Raug kab mob kev nkeeg mus tsav kaum yam es peb Hmoob txawm yuav tsis muaj cov doctor los kho los ua li cas es yuav cia peb cov Hmoob ntsib ntsib teeb meem no ces yog kuj ib tug siab zoo zoo ces thiaj xav tias, yog li kuv twb paub ntau yam ces kuj yuav tsum muab coj los tso rau nruab ntug es seb puas pab tau peb cov Hmoob thiab no ces nws thiaj li los ua na. Ces nej hnov no los ho pab tsa ntiv tes rau tus tub tshooj YouTube thiab ho pab txhawb nqa thiab. Tus tub no kuj yog ib tug tub uas nws muaj lub siab dawb thiab siab zoo thiab kuj xav hais tias peb cov Hmoob yog ib co tsis muaj kws tshuaj qhov twg los thawj mab thawj suav xwb, muaj tej yam nais maum ho pab tsis tau thiab kuv ho pab tau ces yuav tsum muab tso tawm nruab ntug phwj kom ho pab tau peb cov neeg ib txhia thiab no na. Ces thiaj li muab coj los tso ua ib tshooj YouTube es thov nej sawv daws nrog txhawb nqa na. Kuv lus muaj li no xwb, nyob zoo nej sawv daws. Kuv lub npe hu Txoov Lauj los xeem Vaj. Kuv muaj ib tug Facebook thiab hu ua, kuv lub Facebook sau hais tias Hlub Yuam Kev no. Muaj wb ob txiv tub nyob rau hauv thiab yog leej twg ho xav hais tias yuav nrhiav wb kuj hu tuaj tau thiab. Kuv kuj tos txais nej thiab na yom. Nyob zoo nej, nyob zoo sawv daws tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws, nyob zoo nej yom. Kuv hais nej os, kuv cov tshuaj na, cov thawv no na, cov thawv no tseem tshuav ntau ntau, tseem tshuav ntau ntau. Nws muaj puas tsav kaum yam tshuaj tib si hauv no. Tej tshuaj no nws tsis yog tias kuv lam cia li xav tswv yim hais tias kuv yuav ua hais tias ntxias luag nyiaj noj los yog uas kuv lam khwv tswv yim ntawd xwb. Kuv muaj tej niam tej txiv tej pog tej yawg uas thiab luag pej cuab xeem tus twg yog paub dab tsi lawv los raug kawm poob pes tsawg nyiaj los xij peem kuv mus kawm kom tau. Tus tshuaj qaug dab peg los kuv paub na, tshuaj qaug dab peg kuv paub na. Cov qaug dab peg los hu tuaj. Cov no mas muaj puas tsav kaum yam tshuaj nyob hauv no tib si, tiam sis mas ntau ntau ces kuv hais tsis tag. Ces kuv lub tuj rau tshuaj no tseem tshuav rau lwm qhov na, cov uas npaj tau los lawm es tsis tau muab ua kom tiav li no tseem tshuav ntau ntau. Tiam sis mas muab tso rau hauv no nej saib qhov tseem ceeb qhov ntau no xwb. Yog leej twg muaj dab tsi los ho hu tuaj na yom. Nyob zoo nej sawv daws na. Kuv hais rau nej thiab, kuv ces kuj yog ib tug neeg uas kuv pheej muab tshuaj dawb tej uas lawv pheej hu tuaj yom, pheej hu tuaj, yam qhia tau kuv pheej qhia dawb xwb. Qhia qhia ces cia li mob kuv cov ntiv tes no, mob kuv cov ntiv tes no lauj. Luag tej laus tias yog yus pheej qhia tshuaj rau luag thiab muab tshuaj dawb no ces nws pheej tej dab tshuaj pheej lauj koov yus no yom. Nyob nyob yog kuv cov ntiv tes no cia li dub tas hauv tib si, dub tag peb nti no dub nciab xwb ces kuv ua tsis tau tes lawm, muab tshuaj kawg tsis zoo ces kuv thiaj hu mus rau ib tug tub hu ua Meej no, ces kom nws pab saib seb vim li cas kuv txhais tes ho cia li zoo li no no ces nws saib saib ces ib me ntsis nws hu tuaj tias, O, koj yog ib tug tib neeg es koj siab dawb dhau lawm, lawv hu tuaj los koj pheej qhia tshuaj, ces thiaj li dab tshuaj tsis tshua zoo siab na, lawv looj koov koj ces koj yuav tsum teev no ces kuv thiaj teev os. Ces nws teem ua peb hnub rau kuv na, nws teem ua peb hnub, yog koj cov ntiv tes tsis mob es cia li dawb lawm no ces koj yuav tsum teev no ces kuv thiaj li teev tus dab tshuaj no. Ces peb Hmoob ces ib txwm luag tej laus xij tias muaj dab tshuaj tiag no ces kuv thiaj teev tag ces kuv thiaj ntseeg lawm hais tias, O, ua cas twb tsis tau txog peb hnub, nyuam qhuav ib hnub xwb cas kuv cov ntiv tes cia li dawb zus dawb zus dawb zus ces hnub ob xwb ces dawb paug zoo tas lawm. Ces kuv thiaj li tau los teev lub dab tshuaj no yom. Tiam sis mas yog nej cov uas tsis tau ntseeg dab tshuaj, uas tsis tau ntseeg dab tshuaj los tsis ua cas, nej cov ho ntseeg no los yog nej ho xav kawm tej tshuaj es ntawd los kawm tau thiab. Mus kawm tsis ntawm kuv los leej twg, kawm rau tej pog tej yawg tej niam tej txiv uas li ib txwm na es luag muaj dab tshuaj es luag muab leej na yom, ces luag mus muab thiaj nrog tes na. Mas kuv hais li no rau nej os, tus dab tshuaj no ces kuv ntseeg, kuv ntseeg lawm rau qhov tias thaum chiv thawj mas kuv xav tias tsis muaj laij no, kuv xav tias tej zaum yuav tsis muaj qab hau dab tsi, tsis muaj tus qhov muag pom ib tug dab tshuaj nyob qhov twg. Ces tej kwv tij neej tsa uas lawv vam khom txog kuv es lawv cia li hu kiag ces kuv qhia kiag rau xwb. Ces kho luag zoo los lawv hu ib lo lus tuaj ua kuv tsaug xwb los kuv zoo siab tias, O, kuv pab tau ib tug tib neeg lawm no na yom. Ces kuv pheej qhia li no pheej qhia no ces kuv cia li raug teeb meem li no. Tiam sis mas kuv hais no rau nej mas tsis tau muab ntaus nqi hais tias Yog kuv hu, nej hu rau kuv ces kuv txawm yuav tsis qhia rau nej os. Nej txawm hu rau kuv no los kuv hlawv ob peb tug xyab rau pem no, kuv thov hais tias luag thov muaj txiag muaj ntsig na. Kuv muab rau, kuv qhia tus tshuaj rau lawv los nej txhob looj koov os, txhob looj koov, kuv muab coj los cawm neeg ntiaj teb xwb, cawm ntiaj teb txoj sia xwb es kuv qhia lawv los kom nej txhob looj koov kuv no, tej zaum yuav tsis raug kuv lawm es kuv txaus siab qhia nej os, kuv txaus siab qhia nej. Uas ib puas tsav yam, yog yam kuv tsis paub ces kuv tsis hais, tab yam kuv paub ces yog nej hu tau tuaj los tej zaum kuv yuav pab nej, kuv qhia nej no na. Ho kuv lub vaj tshuaj pem no na, cov tshuaj txiv neej na, muaj ib tug tseem ceeb tshaj plaws tshuaj txiv neej. Cov txiv neej uas hnub nyoog li cas kuj xij lauj, es cia li tsis muaj lub zog txiv neej lawm es tso zis ntub ntiv taw xwb lauj no los kuv kiag kuv raug, kuv kiag kuv raug na. Ces kuv mus kawm kiag tus tshuaj no los ces kuv noj ib tug qaib xwb na, noj ob pluag rau ob tug qaib xwb, xam maj pab tau kuv los txog 60 lub xyoo no tseem muaj zog li qub. Mas leej twg ntsib cov teeb meem no hu tuaj, hu tuaj kuv txaus siab hais tias kuv yuav pab nej yuav qhia nej. Yog yam qhia dawb tau, kuv yuav qhia dawb rau nej, tab sis tej yam uas kuv kawm tau los lawm es kuv ho mus kawm me ntsis nyiaj los lawm los, kuv piv xam tias kuv kawm 1200 lawm no los nej pab kuv li plaub tsib puas tsib rau pua ces kuv qhia nej. Yog tej yam uas tej niam tej txiv cia li qhia kuv xwb no los kuv cia li qhia rau nej xwb los tau. Mas kuv qhia rau nej li no yog kwv tij neej tsa, kuv lub vaj nraum no ces kuv cog cov tshuaj xwb xwb na, tshuaj xwb xwb li. Es yuav coj nej mus saib kuv tus tshuaj, kuv cov tshuaj na. Kwv tij neej tsa na, tus tshuaj uas luag ua dab tom yus es muab pleev kom tawm thiab noj kom tawm ces yog tus no na, tus no na. Tus no mas nws ntug li uas cov daim nplooj mas nws ntse ntse xwb, daim nplooj mas nws ntse ntse no tab sis mas nws ntug, lub hauv paus mas nws ntug ib lub li lub qos tsw ha tiam sis me me luaj taub ntiv tes no xwb na. Ces nws ua ib tug cag rau tod ces nws mus ntug ib lub rau tod. No ces yog cov tib neeg uas luag siv siab rau yus tso tawv nyuj zeb ntais tuaj noj koj roj koj ntshav li ces koj muab tus no noj kiag ib qho rau, ces pleev kiag xwb ces yog tias tsis yog ces tsis zoo na. Yog ces tib pliag xwb ces tus mob hauv tawm khiav kom tau na, yog tawm tau ces tau, tsis tau ces tus mob tuag li ces zoo li. Kuv pab tau coob tus hauv zos no kuv kuj pab tau ob peb leeg, ces kuv pab tau coob tus os. Mas kuv twb muab tshaj rau nruab ntug lawm, yog leej twg ho xav hais tias yuav coj mus zov tsev hu tuaj, kuv txaus siab yuav qhia rau nej, txaus siab yuav xa pab rau nej. Mas tus tshuaj no yog ib tug tshuaj tseem ceeb ceeb na, mas qhia rau nej no tus no na. Mas cov no yog cov nplooj me me xwb, cov nplooj loj mas nws tseem loj zog me ntsis no. Mas tus no na cov mob es ntxhia ntxhia na, cov mob cia li ntxhia ntxhia ua tsis tau pa kuj zoo kawg li na. Koj muab hov pleev kiag koj noj kiag ib qho rau tus haum ces 30 nas this ces zoo kiag ploj ntais na. Ces kuv kiag los kuv yeej raug lawm, ho muaj coob tus los raug lawm ces zoo kawg kiag, tus tshuaj no zoo kawg. Mas kuv ho coj nej mus qhia ib tug yog tus tshuaj kho plawv na, kuv coj nej mus kho nrhiav. Tus no na, tus tshuaj kho plawv na, tus no kuv pab tau coob tus, cov uas mus kev ob peb ruam txog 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 siav zaum ntawd ntua, mus ob peb ruam nce toj kiag xwb mas txog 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 siav zaum ntawd ntua, mus tiag tuag tiag na, cov no kuv pab tau coob coob tus kawg. Ces tshaub haus xwb na cov no na. Cov no mas yog tshuaj qus xwb tab sis kuv kawm los muaj kws os, kuv kawm muaj kws, kawm los 1200. Yog leej twg xav tias tuaj kom txog chaw los nej muab me me ua dej siab xwb los kuv yeej qhia rau nej, kuv faib rau nej coj mus cog. Hav zoov muaj tab sis mas lub teb chaws Thaib no mas muaj tsis muaj pes tsawg qhov na, muaj tsob puav xwb ces kuv thiaj muab coj los cog kuv lub vaj no mas kuv cog tas xyoo no mas tseem yuav tuaj na. Mas tsob no mas ib tsob tseem ceeb ceeb na, cov tib neeg uas mob plawv mas zoo tiag tiag li na tsob no na. Es qhia li no rau nej sawv daws xwb. Kuv cov no na, kuv cov no mas kuv qhia rau nej, tus no yog ib tug raws, tab sis teb chaws Vietnam muaj na, yog kuv ntiav lawv muab puag teb chaws Vietnam tuaj. Cov tib neeg uas nyuam qhuav pib ua mas lees na, pib ua lub qog es loj kuj tsis hais me kuj tsis hais, yog tsis tau huam na, tsis tau huam es pib ua lub qog kiag lawm es tib lub khiav yawv yeev es nej tsis muab, nej tsis noj tus tshuaj no mus tua ces thaum ntawd lub loj, lub qog ntawd loj txaus muaj zog txaus lawm ces ntxeev kiag mus ua mas lees lawm ces kho nyuaj lawm na. Kuv kho tau coob tus heev, kuv kho tau coob tus lawm. Yog thaum loj loj lawm mas yuav noj ntau ne yuav thiaj zoo na, ho yog thaum tseem me es lub qog ntawd tsis tau kawj ces tsis dhau ib lub hli ces ploj ntais li na, txawm meb tes luaj lub qe lawm los tsis tau huam ces ploj ntais li na, noj ces ploj ntais li zoo. Yog luaj taub ntiv tes no xwb ces noj txog li 10 hnub xwb ces ploj na. Mas zoo kawg kiag tus tshuaj no mas yog leej twg xav tias yuav kawm kuv tuaj xyuas tau, kuv xam maj faib tau rau nej coj mus cog na. Mas kwv tij neej tsa kuv qhia no rau nej xwb. Nyob zoo nej sawv daws na, nyob zoo muaj sij hawm sib ntsib dua. Ces neb ho pab raws tus tub ntawd, tus tub tshooj YouTube no ces nws hu ua Tuam na yom, Tuam no ces yog ib tug tub kiag ces nws muaj lub siab dawb siab zoo thiaj xav tias ua li cas peb cov Hmoob muaj muaj mob raug raug teeb meem tab sis ua cas zoo nkaus li tej nais maum kuj pab tau ntau kawg tab sis muaj tej yam nais maum ho pab tsis tau ces nws thiaj muaj lub siab xav txog tias yuav tsum muab tso tawm nruab ntug es tej tug uas peb pab tau kom peb ho nrog pab thiab es muaj lub neej txoj sia kom ntev. Li no mas nws thiaj li ua ib tshooj YouTube ces nej sawv daws ho nrog txhawb nqa na mog. Nyob zoo nej sawv daws os mog, sib ntsib dua na.